Ko na hazat lo le ken a tel lo ding kei ma. Khai le lungdam hoi tuni Zomi Nam Ni zan ni ta. Zomi Nam Ni Eve maw ta. Zomi National Day Eve hi cin. February kha 19 ni kum 2013. Oklahoma State Tulsa khuapi panin ah hih holimna a kipan hi ni in ah, tuni a i zin mangpite pen a min in hong lo pak hi leng, India gam lam pan i sanggam, Doctor ci zaw ding maw, Professor ci zaw ding maw, Doctor Kham Khan Suan le Pu Vum Nang amau gel hong om thei, mun hong la thei uh ahih teh lungdam hang. Tua khit ciang tuni pen Zomi Innkuan Oklahoma te in ah inntekna tawh amau a lengla do ni hi in ah, bangbang zong lengla do ni in ah i Zo ngeina mahmah zong holimna a nei tangtang. Nitak ciang a tukhawm a lengkhawm i hih ciang makaite mah tawh khawlkhawm le ut ing a ci uh ciangin ah, tua le ken zong vaihawm nuam ing, hihte pawl ka kin pawl ahih teh ci-in na kithuza in, bangbang ahi zongin tu laitak weekday ci ding hi a, nasep hun sung ahi teh hang, hun la teitei ni in ah, nitak kal ahi zongin ci a tuni a kisawm liang buang veve hi in. Mipi kaikhawm in ah hall sung khat a bawl ni ci leng ahi thei hi napi, nasepna gam ahih manin ah nuamtakin vai kikhawm man kei in. Ahi zongin live webcast ci ding hi a, online ah bawl thei, record bawl thei ahih manin ah, ahi thei bangin a kalsuan a sem thei a vaihawm hi ta ni. Tua khit ciang tuni a hong kihel thei lakah inntek lakah ah Zomi Innkuan Oklahoma chairman Kawlgam pau le Bumu Thawng Bawi, Media Thawng Bawi Hap Zaw hi in ah, amah in inntekna tawh kivaihawm in, kei bel ya bang ci ding ya, a thusa hong sem ding in, inntek hi mawk kai ciang maw. En Zomi Innkuan USA mah tawh a sem khawm mah in, en vaihawm khawm hi ni in cin, Zomi Innkuan USA ah panmun ka let laitak hi in cin. Tua khit ciangin ah, tu mah in ah vai tuamtuam zing ciang a Zomi Nam Ni dawn nading vai tawh man lai manin ah Secretary Pu Reverend Pau Khan Mung in tu mahmah in ah hong ciahsan in. Tua khit ciangin ah panmun leng teng ahi, sanggampa Thang Bawi maw tawh, Lawmmangpi ahi zongin, Lawmsian Pu ahi zongin ah, tua khit ciang, Mang Sen, Lawm Vung, Siamah Vungpi maw, Lawm makai teng zong kihel thei in. Tuate khuanu khuapa lak panin ah, ya, Pa Mang, Doctor Cin Khen Mang ahi zongin ah, Zomi Innkuan USA hi ta leh, LZA hi ta leh, GZA ah panmun a la tawntung, Doctor Cin Do Kham amah zong kihel thei in lungdam mahmah hang. En tua khit ciang ya ka bang ci dia Malaysia pan zong ZAM pawl maw, UNHCR pawl a ni uh ah, sanggampa Tang Kham Pi lang om thei in, sanggampa Sian Pu lang om thei in. Tuni, mun ci teng pan kikaikhawm hi ngel ni. En, lungdam huai in ah, i hun a kipan hi ni in ah. I theihsa mah bangin ah, Deden Doctor Suan in ka nervous mah tam maw, video mai a thu ka gen kei ci in ah. Ahi zongin tua bangin na ngaihsun ken la suak taktakin holim in. Ka ut uh leh zong thu dong mai in kai ve ua le. Na Pu Vum Nang zong Kawlgam pan nong pai a, galkap sung pan a khangkhia na hiang. Tun bel US i ta ai ciang heh thei lo ding. Hang thei lo ding. Ai hang, tu chairman hi mawk kai ciang, tu kong ci ciang tu leu leu ding lai le. En tua bang dan khat in suak taktakin holim sawm in. Dot nop a nei teng nong hei sung pan na dot ding uh, na gel un la. A masa in ah, Zomi Innkuan USA tang hi ta leh, LZA tang hi ta leh, muakna maw tawh, thugenna khat, Doctor Cin Do Kham in Zomi Innkuan USA tang nong neihsak hen la. Tua khit ciangin ah, i zin mangpite in ah, amau i thu hong sun nop phadiak maw, tu laitak, i mipi sung ahi zongin, Tulsa a ding ahi zongin, Zomi Innkuan USA a ding ahi zongin, US gam a om Zomi ta ding ahi zongin ah, na gen nop phadiak points, om thei, om kimcing in ah, hong gensak un la. Tua tungtawn in ah a ban thu hong kizon dong ding hi. En, thudot lamsang a bel, kei le Doctor Kham in zong hong dong le hong zong, a hoih khop khat hong dong ding ka hih ciangin ah, a na gei ciang, na gei hong dong ding, aman nang dong a la ken Pu Vum Nang dong lai maw. En tua ci bangin gen ni in ah, ma vaidawnna kam pen Zomi Innkuan USA pan Doctor Kham in hong neihsak khit tak teh, Doctor Suan mah in ah, thugenna hong neihsak in, tua teh Pu Vum Nang in thugenna hong neihsak in cin, tua teng a cial hi khol ni maw tawh. Lungdam le Doctor Do Kham amah, vaidawnna thugenna neisak ni. Nang ding na le kong din ko ve le tua masa ma den ciang na ko sa no. Informal dan ci na ma ta. Tu khawm ina ne rin dawn ding ngamte zong khawm tua ci ni na. Ani ko tuni a leitung mun tuamtuam pana hi webcast pana hong en u le naute, Zomipi u le naute, minam min tawh ahi zongin, i biak a nungta Pasian min tawh ahi zongin ah hong muak masa ing ei. Tuni a i kimuhkhopna ahi leh i theihsa bangmah in ah inntekpa L. Za Lai, leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna a President, tua ciangin ah Zomi Innkuan USA a President a sem, hi a inntekpa Pa Go Sawm Khup hi. Inntek thusiamna tawh tuni a hih bang a holimna nei thei hih manin ah ama tungah lungdam ko masa hang. Guai khut beng zen le guai. A nuam mahmah. Amau inn lum lo lum sungah hih banga holimna hong neihpih manin zong a inn hong kawm inntekpa innteknu te tungah lungdamna lian mahmah cih Zomi mipi aitangin ah a tangko masa hi ni. Pasian hehpihna tawh hih America gamah tunai ciangin Zomi sungah i muan i suan, pilna lam ahi zongin, politics lam ahi zongin, biakna lam ahi zongin, lampit mun tuamtuam ah panmun a nei, i gam i lei a vei, ulian mipil misiam lengla zong nei zekzek thei ta hang a, tua zong i minam sungah angkanghuai mahmah maban khat ahihna mu thei hi hang. Bek tham lo in ah tuhun ciangin midang a lai tawh kikhak leng ah a kha a sim i ngak kul, video kikhak leng tua bangmah hi napi in tu in ah tua i gen lian leitung bup Zomite in ah i kampau a thei mi khempeuh hong telpih a omkhawm bangin ah a vaihawm khawm theih hih manin ah technology hangin zong i lungdamna lian bek tham lo in ei mi mahmah in zong mual kuam, kuam kuam pan a khangkhia i hangin ah tu laitak khangthakte zat technology te zangin ah a vaihawm khawm theih hih manin tua zong angtanna lian cih pulak nuam beh lai ing. A beisa hun sungah sawt nai lo deuh bangin ah tu laitak a ZCD te i makaipipa ahi Pu Cin Sian Thang nong pai in ah hih inn sung mah ah zong interview na kibawl in ah holimna kineihpih a, bek tham lo in ah India lam pan a hong pai hi Minister Pa Phung Za Thang ahi zongin, Sydney pa Pu Cin Sian Thang ahi zong te tawh holimna nong kineih khawm a sawt nai lo lai in ah, tu in ah i gam sungah, i minam sungah i angtanpih mahmah ahi hi a, zinmangpi nihte zong om thei ahih manin nakpi takin lungdam hang. A deuhdeuh in ah kei zong hih Zomi sung panin ah khangno le a khangno lo nawn lote lakah PhD ngah khat ka hihna tawh, Pasian in thupha hong piaksak ei mi sungah amah sang len lua in ah ka genteh theih zel. Vanleng khawng sang len lua le a nuai panin a gen zong kiza lo. A vanleng zong kimu lo in ah, a hang en a leng lo sa in a hang a nak sang len mahmah cih bangin ah tua i zinmangpipa Dr. Kham Khan Suan pen na sang len mahmah in ah hih academic lam cinin pilna sang sinna lamah a laigelhte thupi mahmah in ah, leitung mun tuamtuam ah mipil misiamte hong theihpih ding zah dongin a PhD degree ngah bek hi lo in ah a ngaihsutna dong picing tangzai thuk muh in ah gamla muh in ah a kalsuan ei mi sungah khangno mahmah lai hi napi in hih bangin ah mite muan mite suan theih ding a hong pai dinmun a nei ahi Dr. Professor Kham Khan Suan hong om theih manin lungdam hang ei. Hi America gam a om Zomi, America gam a om Zomite in hong muak ung ei. Topa'n nong zinna thupha hong piaksak hen la, dun ciang in ah khum nang a van zom ding mah introduce na mate. Hi na e, tua le lungdam mahmah ci ni phot ni e, lungdam e, dun ciang in ah holim beh lai ni na, bek tham lo in ah, ya, kei a dingin ka pianpih, ka laigui zoppih ahi ka nau Pu Vum Za Nang zong Kawlgam mah panin ah hi takah hong zin thei. Hi na, amau tawh hong kisutuah khawm thei khai manin ah a deuhdeuh Kawlgam vaigam i cihcih, sak le khang a om Zomite gam nih a kikhente tuni in ah, i mi sungah i angtanpih i sanggamte nih hong kisutuah khawm thei in ah hih bangin ah inntekte inn sungah i holim theihna hangin lungdam mahmah hang cih, ya, Pu Tegel, i zinmang Pu Tegel tungah lungdam hong ko ing. Hun nong piak manin zong lungdam mahmah hang cih mipi aitangin hong ko ing. Tuni a i den i holim dangte zong gen khelh a om leh mipite in theisiam un la, mawhmat nopna tawh ngai zo lo in ah i minam le i gam puahna dingin tua i ngaihsutnate kaikhawmin bangci gamtat ding hiam cih, a hoih ding lam ngaihsutna tawh thugente, kamkupnate i ngaihsiam ding le a genkiknate ah zong, tua bang dan mah in ah ngaihsutna picing in ah a hoih lam ngaihsutna tawh, i kup toh suak theih ding tua lunggulhna nei ing ci hong pulak nuam ing ei, lungdam ei. Inntekpa ahi, ya, Zomi Innkuan President Pu tungah hunte a kim ning na. Lungdam hi leh hi, vaimawhna hong neihsak Dr. Do Kham tungah lungdam hang in ah. Lian Samsam pa ni na masa in ah Dr. Suan, nama Dr. Kham Khan Suan inn lamah amau ci mai ni India lamah sanggamten i si sa mah thupi sak uh in ci ding ahi a, amah beh le phung lamah Hau Sing, no, Hau Sing, sorry. Hau Sing in ah, amah hong pai zawh hi tengah hong, US gam hong sik zawh ka sawn nai kei in, hong sikna a hang pen Fulbright program ta maw taw. In hiah bangah Nehru, Fulbright Nehru Postdoctoral Research Fellow dingah a hong pai hi in ah, a sangkahna lian ci dia research a bawlna pen hi University of Pennsylvania, Philadelphia ah, Department of Political Science tua munah tu laitak a research a bawl laitak hi in ah, a hong paipih a innkuanpih nu, Nu Nem Muan Kim maw. In ah, nauno khat kum 1 le lang tawh hi in tuni Tulsa ah hong hawh bel amah kia hong hawh in ah lungdam hang in ah, amah pen doctorate ci ding hi a, PhD a ngahna pen Zomi sungah a haksa mahmah khat ci ding hi a, piang pak mengmeng lo ding i sak pen aman political science tawh June kha ni 1 ni 2010 kum 2010 kum in ah political science tawh PhD na ngah hi. A ngahna a sang zong sang mawkmawk na hi lo in Jawaharlal Nehru, JNU maw, JNU ah India gamah sang minthang mahmah pen mah a kihel hi pah in ah tua pan ah a na ngah suak in lungdam mahmah hang. Tuate a nasepna pen sang nipi mahmah khat ahi mah bangin, bang ci dia pilna sang lua ahih manin pilna mah hong hilh pah in ah, assistant professor za tawh kum 8 sung a sep khit teh zan liang mahmah in associate professor za khang to in ci mai ni in, Kawlgam lam, lamte pau le za na ci ung in maw. Na khang to in tua a khan man in ah, Hyderabad University ah associate professor ding ah a kipan khin deuh. Kha khat zong cing nai lo a, hiah research program tawh pai in tuni pan a research program man khin leh tua Hyderabad ah associate professor a sem ding hi ta hi. In amah lungdamna tawh khut bengin muang ni in ah sam ding hi in amah tawh. A masa in ah Zomi Innkuan Oklahoma a makaite ei zongin ah, leitung bup Zomi Innkuan a makai ahi zongin, Global Zomi Alliance a makai hiah Sia Do Kham ei zongin ah, sanggam u le nau leitung mun tuamtuam a om Zomi nam tawh kisai a lunggulh a, Zomi nam tawh kisai ngaihsutna a nei sanggam u le naute a masa in ah Zomi nam min tawh na vek un ah hong nusiat in ah kong muak hi. Hih ci banga i sungah, i gam sungah mipil misiam tampi kibehlap ta a, tuate sung panin ah kei a cingtak lo pen nong sapna un ah, Zomi na thupi simna uh, Zomi na itna uh, Zomite nong angvanna uh hong langsak ahih manin ah na vek uh tungah ka lungdamna lian in ah pahtawina zong kong pia nuam hi. Hih ci banga ngaihsutna pen i theihsa mah bangin ah a kicing lo pipi neu cikcik a panin ah thu gel in ah thu ngaihsun in ah i nam le i gamvai gelkhawmin thukhawmin limtakin ah ngaihsut khopna, kamkupna i neih ciangin ah i nam pen hong kician semsem in ah khat le khat i kitheihsiam lohna pawlkhatte hong mang hiaihiai in ah kipumkhatna, khantohna, kitheihsiamna, kithutuahna hong lian semsem ding hi ci-in ah ka um hi. A diakdiakin ah gam puak a om Zomite a dingin ah tu laitaka i ngaihsut dingin ah Zomi nam i hihna koi mun koi munah teng taleng, India gamah, Burma tengte hi taleng, gam pua a tengte in ah minam khat i hihna i omna ciatah kinbitin mai i nawtsak ding pen a poimawh mahmah khat hi ci-in ah i ngaihsut ding uh thu kong sung nuam hi. Tua ciangin ah poimawh mahmah, tunai diakin ah khanlawhna, Zomi nam vai tawh kisai a khanlawhna hang mah in ah kipawlkhopna tuamtuam, Burma gam lamah omte zongin ah, ei kei leh India gam le gam pukante in ah a tuamtuam i zatkhopte, tua sung panin ah networking i cih hiam ah khat le khat kizoptuahna pen a poimawhna thu kiphawk ta ahih manin ah Zomi namte pen mun khat a Tingcipa ukna khat beka omkhawm ding lunggulhna hi nawn lo inah mun tawm gam tawmah a tengte pen a kizom thei minam khat i hihna khat le khat pangkhawm inah ma pangkhawm a pan a la thei ding hita hang cih pen hong phawksak ahih maninah angtang huai ka sa a, tua cianginah mailam hunah khangnote a dinginah khangthakte a dinginah lungmuan huai khat hi cinah ka ngaihsun hi. Tuninah a diakinah dia kong gen mah banginah India gam hileh Burma gam hileh ei kei le mun tuamtuama a kizelh gam puakan mite a dinginah i neihsa kipawlkhopnate pen limtakinah cianinah i tel ding a masa inah kong cian nuam hi. I kipawlna en thak lehang kipawlna sungah i neihsate pen a sung a hoihnate phawkinah a hoih lohnate bangin hong kigawmsak a, banginah hong kikeksak hiam cih pen i tel mahmah ding a masa inah poimawh dinginah ka ngaihsun a, tua pen i tel cianginah puahpha inah i neihsate puahpha inah a thak phuan pahpah hi lo zaw inah i neihsate sung paninah a hoihna bang hi a, a hoih lohna bang hiam cih i tel a i kan cianginah tua sung paninah a hoih lote nilkhia inah banginah hong gawm sak, banginah hong gawm khawm thei dinga, banginah mailam kalsuan zia a tangzai susiam inah na hong semsak thei ding hiam cih ngaihsutna hong pia ding ahih maninah a masa penpenah i neihsa kipawlkhopna tuamtuamte pen limtakinah ngaihsun thakinah tua sunga a hoih lonate pen nusia inah a tangzai susiam a ngaihsutna i neih thak theih ding pen lunggulh huai ka sa hi. Tua cianginah gam tuamtuam a tengta i hih maninah i gam tenna mun ciatah ki-ukna tuamtuam nuai-ah om hi hang cih pen i phawk a, tua i gam ukna sungah a system, democratic system hi zong, ahi zongin ei kei le Burma military dictatorship paninah tunai diakinah democracy lunggulhna lianpi hong om tawh kituakinah transition i system pen hong kikhekinah i ki-uk ding tawh, i ki-ukna tawh kisai, vaisai ding zia tawh kisai hong kikhel ta ding ahih maninah tua sungah en i gam le i nam i tawndan i ngeinate pen bangci banginah kiembit thei ding i hiam cih pen lungngai inah limtakinah i kikup hun bek tham lo inah ngaihsun khawm inah i ngaihsutna sung khen a hoih a i sakte pen semkhia ding, khat le khat khe khat a ding khawm thei, ding thei dinginah ma pangkhawm leng uthuai ka sa a, tua inah Burma a diakinah tunai diaka i buaipih Gullumual vai tawh kisai bang a diakdiakinah Burma te bekin a buaipih hi lo inah mun tuamtuamah leitung bupah indigenous population kici, ei kei le indigenous peoples ten tunai diaka a min kilaih inah indigenous population ci nawn lo inah indigenous people a ci khempeuh Australia gama om te hi ta zong inah, Canada om te hi ta zong inah, America mahmah omte, Indian tribes a kicite hi zong inah, ei kei le India mun tuamtuam a scheduled tribe cia a kithei minamte, a kiciamteh minamte sungah khanlawhna nakpi takin hong tung inah i gam sunga leitang neihna tawh kisai, gam kepbitna ding tawh kisai inah nakpi takinah ngaihsutna thak, danbawlna tawh kisai inah thuneihna neih kisam ta hi cinah kiphawk ahih maninah tua tawh kisai inah i neihsa sungah i puahphat ding ki-ukna vai-ah limtakinah i gel detdet kei leh a sawt lo inah Gullumual vai inah mining, lei sunga i neihsa, gam hauhsakna i neihsate pen gam nei mite inah thuneihna kinei no dinga gelkholhna om lo inah limtakinah thu i vaihawm khop theih kei leh i minam pen hong bei pah ding hi, hong lauhuai mah, i minam hihna pen, identity hihna pen bit theih nading pen hong lauhuai mahmah ding hi cinah ka ngaihsun a, tua pen limtakah i ngaihsut hun hi ta hi cinah ka lungngai hi. Tua cianah Manipur lam nawn leuleu ah tunai diakinah ngaihsutna tuamtuam om inah kipawlkhop ding tawh kisai le Government of India le Manipur State Government tawh dialogue kici hiam a kihokhopna mailam hunah Zomi namte sungah Kuki a kicite hi zonginah, ei kei le Zomi group a omte hi zonginah kipawlkhop nading tawh kisai hi zonginah, Nagate tawh kikhutmat a, a tuam liuliau a kivaipuak nading tawh kisai inah ngaihsutna om a. Tua sungah a poimawh ka gen theih zel mah banginah i gam sungah Nagaland le Mizoram inah Article 371, Indian dan bupi nuai-a Article 371, Section A nuai-a thuneihna a neih bang un ah, biakna tawh kisai, tondan kepna tawh kisai ah, tua ciangin ah leitang neihna tawh kisai thuneihna, dan bawl theihna a neih un ah, nakpi takin ah a gam sung uh kiambit zo ahihna tunai diakin ah hong kilang sem ka sa a, bang hang hiam cih leh Patkai Hill, Patkai area pen, Patkai Hills pen i theihsa bangin ah natural gas deposit nasa mahmah in ah a kigen ahi a, tua sungah tunai diakin ah tuate pawl exploration i ci hiam, tawhkhiat nading tawh kisai in ah international agency tuamtuam a minthang pawlkhatte a sap theih nading un ah Nagaland Government of India tawn lo in ah amau mahmah in ah tangtakin ah international agency minthangte pawl sap lut theih nadingin ah amau gam hauhsakna tokhia in ah a gam mite mahmah in ah tua a zal ka ci uh a, India lamte in ah tua phattuam thei dingin ah ngaihsutna lianpi om a, tua bangin a hong om ciangin ah ei Manipur gam a tengte in ah, ei zongin ah, ei kei le Burma gam a tengte sanggam u le naute in ah limtaka i ngaihsut ding. Hih ci bangah thuneihna pen Indian context a gen leng, dena kong gen mah, Article 371 pen Indian Parliament in ah leitang gam le lei neihna tawh kisai, biakna tawh kisai, ei kei le kiten kimakna tawh kisai a thuneihna pen nei lo ahihna, dan tangtaka bawl thei lo in ah Nagaland Assembly le Mizoram Assembly in ah tua phalna piak masiah India dan bupi pen tangtaka a kizat theih loh mah bangin Burma lamah zong tunai hun ciangin ah kihona hong om ding a, tua hun ciangin ah limtaka a gen thei ding, i thu a ngaikhia thei dingin ah ei pawl i kisakkholh ding, tua ciang a nasemkhia dingin ah i kipattah hun hi ta hi ci-in ah i lungngaih ding deihhuai ka sa hi. Tua ciangin ah tuni kong tam kup utna thudang khat ah, a diakdiakin ah dena kong gen mah bangin, dena kong gente tawh kizawi tawnin ah social capital ci un ah institution khat pen limtaka i puahphat theih nadingin ah, nidang lai 1980s hun lai in ah, political scientist minthang mahmah Robert D. Putnam kici in ah, Italian society sungah a diakdiakin ah North Italy sungah nakpi taka khanlawhna, khantohna hong om theihna, grassroots democracy a ci uh, tua mite ki-ukna sungah khat le khat kimuang takin ah khat le khat pangkhawm thei a omna uh a ngaihsutna a poimawh mahmah a gen pen social capital hi in ah, trust, networking, honesty, khat le khat kimuang a, ei kei le makaite thu zuih theih nadingin ah tua banga institution khat om sungah tua leadership pen makaite in ah dan tawh kituak a vaihawm ding. Mipite in ah, leader-te, makaite in ah dan tawh kituak a vaihawm uh ahih manin ah muang ngam ding. Tua tawh kisai in ah nakpi takin genpih in hong nei a, tua a genna pen ka ngaihsut phat kik ciangin ah 1960s hun lai in ah Samuel Huntington kici Harvard University ah professor minthang mahmah khat in ah a genna, a diakin ah transitional society dena kong gen zual, Burma hi ta leh, ei kei le India lamah hi ta leh, mun tuamtuam transitional society a na lianpi a kingaihsun khat pen bang hiam cih ciangin ah, eimah bangin ah minam tawh kisai a ngaihsutna, khanlawhna hong om ciangin ah tua tawh kituak a institution kivaipuakna pen limtakin ah kiciantak om loh ciangin ah nakpi takin ah, khasiatna ahi zongin ah, muisiatna ahi zongin ah, lungkim lohna tuni in ah gam sungah bitna, muanna om lo hi ci-in ah a na gen pen tuni in ah ei sungah zong, ei context sungah zong zat theih dingin ah ka ngaihsun a, tua ahih manin ah i neihsa institution-te pen i phiat ma in ah, ei kei le i lungngaih kik ma in ah i neihsate ah dena kong gen masa mah bangin ah bang hoih a, ei kei le midangte in ah a na cinsa, dena kong gen mah bangin Nagaland le Mizoramte cin dan bang a tomin gen leng, tuate pawl ei sungah zat theih dingin ah a model dan in ah om khin ta ahih manin ah tuate pen Nagaland le Mizoram bek hi lo in ah mun tuamtuam a indigenous peoples kicite in ah a zat uh, a diakin ah Australia, Mabo Treaty gentehna in ah Northern Territory a, Australia, Mabo Treaty in ah 1970s hun lai in ah Aboriginal kicite, hih ci bangah indigenous zong kici in ah, a khangto lo, a tuantuan mite in ah amau gam neihna tawh kisai land titles pen, tua pen national law in ah a recognize ding, gam dan in ah a ciamteh bek tham lo in ah a zahtak ding hi ci-in ah, court in ah a khentat mah bangin ah, ei kei leh mun tuam ah Canada ah i zongin ah mun tuamtuam ah case tampi om in ah, tua sung panin ah sim theih ding zong tampi om ding ahih manin advocacy, i society sungah advocacy i institution neihsate, i kipawlna omte pen limtakin zat dan siam lehang, tuate tawnin ah ei rights, ei right Zomi namte a ding bek hi lo in ah, ei right Zomi indigenous people i hih manin ah, tua indigenous people i hih mah bang indigenous networking bawl in ah, tuate tawh kizom in ah i dikna, ei kei leh i ngah ding a kilawm, ei kei leh gam le leitang tunga thuneihnate pen zang thei ding hi hang cih pen a thakin ah lungngai thak leng uthuai ka sa a, tua tawh kisai in ah networking pen limtaka kiciantaka i bawl phat ding, institution i neihsate pen puahpha in ah i zon ding pen a thakin ah kon hangsuan nuam hi, tha kong pia nuam hi. Tua ciangin ah a dang a tuampi in ah gam puak kanta i hih manin ah nidang bang nawn lo in ah, i gam bek Burma le India bek a dingin ah ngaihsun nawn lo in ah, gam puak Singapore ah, Malaysia, Australia, ei kei leh Germany ah, UK ah, ei kei leh mun tuamtuam America ah, Mexico ah, Guam ah ei zongin ah, a tuamtuam ah kizel ta i hih manin ah, nidang lai in ah a diakdiakin ah kum zalom 20, 20th century bul tunga, ei kei leh kum zalom 19 le 20 sunga Austro-Hungarian Empire hun lai-a, hia Austro-German thinker a ci a minthang mahmah in ah Marxist in ah amau, tua Karl Rahner kici le Otto Bayer in ah limtakin ah na gen un ah, ci banga nam, minam a kithehzak ciangin ah a tunna uh ah amau a tampi in hi lo, minority uh ahih manun ah amau a dingin ah non-territorial government i ci hiam ah, non-territorial autonomy ci un ah, tuate pawl uk ding tawh kisai in ah vai a hawm thei uh a. Tua a diakin ah Ottoman Empire, Ottoman Empire hun lai in ah a diakdiakin ah non-Muslim, Ottoman pen i theihsa mah bangin ah Muslim Empire hi in ah ki-ukna pi hi in ah, tua sunga Muslim lo siahte in ah laisimna tawh kisai, laisimna tawh kisai, education ah, tua ciangin ah biakna tawh kisai, religious affairs ah, tua ciangin ah cultural, ngeina tawndan tawh kisai in ah a tuam liuliu a ki-ukna, thuneihna a neih mah bang un ah, tu hun in ah zong lungngai, a lungngai thei kiom ta in ah, a diakdiakin ah tunai diakin ah Oregon, Portland ah, ZAUSA maw, Zomi Association of United States of America te in ah, Zolai tawi theih nang tawh kisai in ah vai hong hawm thei uh a. Tua tawh kisai ngaihsut ding tampi om kha ding a, Zomi, Zolai i sin theih nadingin ah, ei kei leh Zo pau, Zo ngeina, Zo minam vai i kepbit theih nadingin ah, amau bek hi lo in ah, amau bek a ding a bat hangin ah, i Zomite a dingin ah a sawt lo in ah, nakpi takin ah hong long kha ding ahih manin, tua tawh kisai in ah i networking ding a kong gengente, institution i neihsate pen sungah networking bawl in ah vai kikum khawm in ah a hoih ding ngaihsun khawm thei lehang, i minam pen hong picing sem in ah khantohna zong kician sem hong om ding hi cih lungngai ka hih manin ah, hih ka thusun pen keima mimal ngaihsutna hi in ah, no ngaihsutna tuam kha ding ahih manin ah, a kikumkum lai ding ngaihsutna hong piakhia ka hih manin ah, tua pen kei ngaihsutna danin hong sansak un la, genkhiat om khak leh mawhmaina hong pia un la, ka thu gente pen kei mimal ngaihsutna bek hi ci-in ah hong sansak dingin ah hong zasak nuam hi. Lungdam hi. Lungdam mahmah e, Dr. Suan. Nang thu manpha tampi tak tu laitak kisam teng hong sung na hih manin ah nuam hang in. Den a na gen teng lian mah zong den ciang kikum to in kidong to pa ni in ah. Tua teng mah zong a kikup huai thu bek tham lo in, zing ciang zong Zomi Nam Ni, Zomi Innkuan Oklahoma kipawlna inntekna tawh kibawl ding Zomi Nam Ni lopna maw, tua mun ah amah thugenpi ding ahih teh, tua man ah zong thu tampi tak za lai ni in lungdam. In khat a ban ah i zin mangpi khat ahi Pu Vum Nang, amah pen a thei nai lote a ding Dr. Do Kham i nau ci ni maw. Amau i maban a panna uh kibang lo in ah, pawlkhat bangin a unau lam bang zong kithei lo. Bilbel, tutung pai tak ciang, oh, no unau maw a ci bang om bilbel in. Pu Vum Nang pen tu laitak in ah ZRDP, Zogam Rural Development ci maw no. Kawlpau in bang ai ta, Zogam ကျေးလက်ဒေသ ဖွံ့ဖြိုးရေးလုပ်ငန်းအစီအစဉ် maw. Tua mana amah president sem in ah, bang ci le tu laitak kumpite ahi ta leh, na tangpi tangta tawh khut kilen in, Zogam khantoh nading a na vai tampi a na hawm khat hi in ah, tuni ei lakah hong kihel thei. Ama nasepna hangin a bilbel in ah, thugen zong bel lemvang lak leh, sun thapai zong gen zo kha in cin. A tua sangah a kilang zaw mi thei zawk bel a sem takpi a kithei khat hi in ah, galmai samai ahi pah lo hang, guah lak dai lakah mah tawh gam lakah a na phu ahih manin ah, amah pen mipi zahtak mahmah khat le a sepna hangin ah thupi a kisa mahmah khat hi in ah, tu tuk a hong paina pen ahi lam pan a bang ci ding a amah tawh a pangkhawm ding, kipawlna khat in ah amah sam ahih manin ah tua tawh hong pai kawmin Zomi Innkuan uh tua homa in bangbang ahi zong nang zong zinmangpi dingin ah hong cial ung ci-a a na kicial hi in amah tuni in ah a sam hi ni in ah a nasep nasate, a malem mawkmawk hi leng den ciang dong nuam lua kisa in ah hong tun cil a ka dot pah bel hih lam pan a ko theih ban ciang bek hi loin keimah mah in Google Earth panin ah ka na en leh na nasepna bang hek to ziahzawh kei in cin amah bang lang nuam kei in a sam kei en dih ve satellite pan a a ki-en mawk a satellite pan a mang tawh a kizaih na nasepna a diakdiak ka lung thupi ka sak mahmah pen Khampat le Cikhai ve maw. Tua gammang tulak teng kantan to ding a, a na kithawi khat hi mawk in, satellite pan bang a kitel mahmah bilbel ai ciang nang peuhmah bel ci a, a na kikai pah hi ung. In amah thugenna le thusunna neisak ni, tua khit ciang i dot nop zong a ban zom lai ni in ah khat khit khat mah ta. Lungdam lai le Pu Vum nang sam dih ni. Nuam ing, tuna tuni a nuam mahmah ing. Kei a pen Pasian hehpihna Zomi a piang in ah Zomite a ding mah in ah koici na sep theih ding cih mi lam in ah pilna siamna ka neih loh hangin ah ka neu a kipan in ah veina nei in ah a la khawng zong pawlkhat phuak in ah la sa in ah la khum in ah cih khawng in ah tua teng kipan khia in ah a diakdiak in ah i America kong tun theih nading in ah nung kum in ah beisa kum in ah hih taka Khupte a kipan in ah nih vitak sai in ah lemmat thu in ah sam a lai khak uh a visa apply ka piak ciangin ah visa ta, embassy ah ka lut tak ciangin ah bang teng dong hiam cih leh America Meitei u le nau na hiam hong ci in ah kei in lah Kawlgam a mite i neu a kipan i zuau gen zong tam khin mahmah ta, te bang le bang le zuau le lo tawh tun nading ci-in ah ngaihsun tentan in ah tua khin mah tawh bawl khin ci ka khentatna sai man in ah nei mai ka u khat om hi, Dr. Cin Do Kham Tulsa mi ci-in ah a dang a om lai hiam ci-in ah om lai mah ka u nu tate le ka u pa tate le om kawikawi ka ci-in ah aw ka u law tawh kituak kei, sorry ci-in ah hong ciahsak kik in ah a kimu thei nai lo suak hi a. In tu kum leuleu ciang ah Pasian hehpihna tawh nung kum in ahih leh ka u a man in ah ka u ka nau a man in ah visa ngah lo in ah hong pai lo suak hi. Tu kum leuleu ciang in ah Pasian hehpihna tawh Pasian in mite khate hong bawl in ah ka u Dr. Do Kham le Yangon a Kawlgam a American Embassy te hong kithei in ah Zogam hong zin to in ah tua ken zong ka zui kha in ah tuate tungtawn in ah metna khat le hamphat mahmahna khat pen interview Tonzang Tedim khuabawl kawikawi in ah tua sung panin ah a diakdiak in Tonzang gam a Bing Hu Piang kicinna te interview bawl tak ciangin ah American te hong pai to tak ciangin ah kiling lawng in ah tua hong paina huhau in ah Tonzang gam ah khuali panin ah Bing opium acre 70 le 70 val deuh December kha ni 4 ni a kipai hi in ah amau sep pen December kha 29 panin ah 2013 ni 3 ni, January kha ni 3 ni dong acre 70 val kisusia ahih manin ah tua zong hamphatna lianpi bek tham lo in ah hih tak panin ah hih teng kong tun in ah pianpih laigui zom ahi ka u Dr. Kham mah in ah hong vaihawm in ah sapna lai khak tak uh ciangin ah interview bawl leuleu in ah Yangon American te embassy ah nang no kia hawh ding na hiam hong ci leuleu in ah Pasian hehpihna tawh hawh he pai mah ning sau in a ta nuam hiam hong ci in ah no nong piak zahzah lo diam ka cih tak ciangin ah awl lo takin ah nung kum in ahih leh ka u a man ngah lo in ah tu kum leuleu ciang tua kong zin theihna pen ka u khat hi teng a na man Pasian na visa mu sak leuleu. Tua manin ah kei kong lunggulhna le na mi nong neihsakna tungtawn in ah America Zomite tawh Mailam kal suan ding vaihawm thei ding man ah nakpi takin ka lungdam in ah angtang ing. Nungkum a i ngah lo hangin ah thuman thutak tawh tukum nong ngah in ah, a diakdiak in nasepna pen saupi hong mu diam guan khol keng in ah, Mizo gam ah nungkum sawn in ah ka u nungzui in ka pai lai in ah, Chief Minister Pu Lal Thanhawla tawh kimu in ah, ahi zongin ah le India lam ah Paite i cih, a Paite i cih tua a diakdiak in ah Manipur State a om teng koi cih kizop theih nading cih, kizop nading lampite nakpi takin lungngai in ah ka gengen, India lam ka pai ciangin zong Manipur State te kiangah i sanggam Paite te kiangah ka gen thu khat mah hi in ah, tu laitak ni zong le India kumpi tawh zong in ah, Kawlgam kumpi tawh zong in ah panmun ka neih loh hangin ah kiho thei lo in ah, a kitangsam bang gen theihna Topa'n hun pha ngahsak in gen zel in ah, a diakdiak in ah kum 100 cin pawi lai in ah Lamka pan hong pai senior pan sanggamte kiang ka gensa mah bangin ah, ka vei mahmah pen Mizo gamte a dingin ah, i sanggam Mizote a dingin ah Champhai ciang Tedimte mawtaw Kawlgam pan paito thei in ah, gei ah tax pia lo ding a, i kumpi lo mek lo in ah, ama mawtaw Tedim ciang pai thei ding a, ei Kawlpi pan a te, Kalay pan a te hi leh Moreh ciang nuamtakin pai, amau a zong Kawlpi ciang pai theihna ding ahi zongin ah, tua tak ciangin ah Cikha lam pang panin ah ei Kawlgam sung pan ah i mawtawte Lamka ciang sawt thei paito thei in ah lampi ah gei ah tax pia in ah, amau a zong Cikha ciang peuhmah nuamtakin pai theihna ding cih tu laitakin ah India kumpite kiangah zong ka pulak hi in ah, hih hih ciang mai lo ah ka veina tungtawn in ah tua teng pulak hi in ah na nei ing. A diakdiak in ah gamsung gampuamte tawh kimukhawm nuam ka hih manin ah, 2010 kitel a dingin zong i Kawlgam uliante in ah mun khat peuhpeuh ah Sagaing Division ahi zongin ah Chin State pan ahi zongin mun khat ah USBD pan na lut in ci-in ah sawl uh hangin ah, kei kia a za lian lian nuam lel la hi lo in ah, i Zomi teng kikaikhawm in ah i za lian zong i za neu zongin ah mapang khawm ding cih, leitung ah Zomite tenna gam pawlak ah US gam ah Zomite tam penpen ahih manin ah, na note mah tawh vaihawm khawm in kamkum khawm leh ci ka lunggulhna lianpite tu nung tangtungsak in ah kikum to in ah, mailam ah ei tawh kituak in ah na lianpi Topa'n hong semsak ding hi cih ka lunggulhnate tuni in ah kimukhawm thei bek tham lo in ah, Zomi a inn kha, hih a inn kha khempeuh pen zong mailam ah kipawlkhawm in ah na i sepkhop nading cih a tom in ah tua teng pulak in, hih ciang hong tunpih leh hih ciang gualzawhpih Topa'n ah mailam ah ei teng kithuan in ah na semkhawm leng na lianpi sem zo ding in ah, Zogam Zomite in khantohna lianpi mapang khawm zo ding hi ci lametna lianpi tawh tuni tak ah kong tun manin ah, note le hih a en a za ngai khempeuh tungah ka lungdamna le hih teng khempeuh a piangsak Topa ahih manin ah minthanna khempeuh le hih teng khempeuh i masuan ding khempeuh Topa tungah ap in ah tuni a kimu theih nakpi takin ka lungdam hi cih tua teng pulak nuam ing. Lungdam hi. Kha le tun a holimna dang in zom suang hi maw. Hong ding nawn kei le lun la. A tom thei thei in to ni la. Bang ci i gen nop la tam, i theih nop la tam, i kikum nop la tam lua ahih ciangin, ka ngaihsut khat ah hih sungah a omte in ah khat ta dong thei ding maw, kum thei ding ciangin, kihawm bek nin tua kei le i gen nop ding tam lua ding ahih ciang khat. Tuate, bang ci ding hia, a mun dang panin ah email tawh chat tawh hong lut lel a, Lawm Sian Pu in ah a na en hi in, tua lak panin ah off topic a om le zong tua zong bel sang ni in ci maw ni maw, hong en zong om ding ahih ciang tua Lawm Sian Pu in na monitor sak in la. In, tua i kidon ma in ah, Pu Vum Nang hong gen tung panin a zom kik vat hi leng. Amah hong pai mahmah tungtawn mah bangin ah Zomi Innkuan USA ah zong bang ci ding hia, ZRDP min tawh bangmah zong na sem khawm ning, ka maban uah Zogam puahna ah ma hong pang khawm a hong panpih hun cin. Theihsa mah banga Tipitaka kai Zomite bel amah nuntakna zong a kipemta a tamzaw ahih manin ah sum a kihau zawhzawh bel hi sam lo. I deihsak man le i gam, i minam, i khual luat man a i neih sunsun pan a kihawm. Ahi zongah i gam pen zawng lua mahmah ahih manin a tua teng mah zong a min cipi a hong suak tawh kibang. In tua ka ko gel tua banga bang ci la kiho in huhna ka kinget uh ciang, na lo le zah bel hong kiu zo mawk keng cin ahi zongin cin meeting ka na nei uh a, bangmah zong Zomi Innkuan USA na i thei zan, bang ci i panpih nadingin ah tangko hi mim leng ai ka maw, zawn hi mim na campaign hi mim ni cih ciang bel, thu ka na tun zo hi cih tua lungdamhuai thu hong gen thei hi phot ning in. Lungdam ei. Na ah tua khit ciang Dr. Suan, Dr. Suan pen la dena Dr. Do Kham cih takin sang len lo mahmah mawk in. Hong pil teutal mawk in, a kigen khau len lo khat gen pak leng a kum pen 35 hi pan ahi. Kum 35 a hi zah a sang len mawk pen lo cih kei a om in, i minamte hamphat mahmahna khat hi in. Tua aman a hong gensa teng tungtawn mah tuipi gal kai Zomite i na an network i ngai zong na kipawlnate koici bangcite a hoih lote koici puah ding le a omsate koici phungvuh a lamto ding cih tungtawn in ah ama tungah introduction zong hi hen la tawmkhat Zomi Innkuan thu gen pak hi leh. Zomi Innkuan kipawlna i cih bel pawlkhat in a innkuan cih kammal le a lak uh ciang family cih tawh translate bang om in a taktakin hi lo hi. Innkuan i cih Zomi Innkuan na deh innkuan khat unau sanggam laizom khat in khua khat inn khat i hih tak ciang tua pen a hih lamte pau le community khat cihna lamah kiding zaw in, lianmehna hih US lam bangah zong community organization ahi zong civil society dinmun ah ki-om zaw. Tua pen a diakdiakin tuipi gal kai Zomi a tam masakna ci mai in Singapore bangah a kipankhia hi in ah 1997 lai-a a na bangci dia a phualphual a, a na kitung masa tam a kitun nam ahih manin ah bangbang ahi zongin ei Zomite a mangthang ding lah ki-ut lo. Ahih manin i sep theih bangbang semkhawm thei ding, minam khat sanggam unau laizom khat hihna tawh kipawlkhawm ni na kici in Zomi Innkuan Singapore na kiphut in. Tuate 2000 takte hih tengah Zomi Innkuan Florida, Florida Zomi Innkuan hong kiphut in, 2001 ciang Zomi Innkuan DC kiphut in, tua khit ciang Oklahoma 2004 ciang maw, Zomi Innkuan Oklahoma kiphut in, tua tungtawn in a khang toto US gam bangah tu lian laitakin Zomi Innkuan kipawlna, Zomi Community Organizations ci ding hi a, civil society bangah a ding pen US gam ah 37 pha ta maw. Zan ciangin ah, Zomi Innkuan Oklahoma City zanin, zan hanin kiphut in tua pen 37na hi ta. Leitung bup ah gam 14 ah Zomi Innkuan kipawlna om in, a Zomi Innkuan kipawlna in a vekin gawm leng 54 bang kipha. Tua US gam sungah om teng pen bangbang ahi zongin i minam khat sa, si khat sa khat i hih manin i minam kip khat i suah nading a mangthang i suah loh nading minam kician khat ah i kip takah i din zawh nading, i khat le khat i gam le minam khantoh ding i sepkhop theih nadingin kipawlkhawm ni ci a Zomi Innkuan USA framework pi khat a na kiform hi in ah, tua pen 2005 ah kiform hi in ah, tua mah bangmah in ah a US bek hi loin leitung bup a om tuipi gal kai Zomite in ah i gam le minam vai khat peuh hi ta leh, i minam buppi tawh kisai vai khat peuh hi ta leh maw, vaihawm ding, vaihawm loh a phamawh vai khat a om ciangin i kikupkhop theih, kikumkhawm a vai i hawmkhop theih nadingin bangbang ahi zong kipawlkhopna khat nei ni maw, kizopna khat le framework khat ahi zong network khat nei ni ci-in ah Zomi leitung bup Zomi Innkuan kipawlna 2010 in na kiform hi. In tua mun bangah Dr. Do Kham bang president masa hi in cin tun ken a zom suak ing cih tua a tomin hong introduce hi ning in tua teng hi hen la. In na gen sa mah bangin, tua bangin ah no mipil misiam, thutheite in ah kizomzom in ah hong pan tahto le uh cin i kipawlnate koikoi ate tua sangin a hat zaw tektek ding hi cih pen dol lamen mahmah hang. Ka le lungdam ei le, a masa in ah Dr. Do Kham panpan ni in ah aman Dr. Suan tungah a dot nop om ngial in, tua teng amah hun pia phot ni amau gel. Kideih pian zen ni. Kilai lo ding hi te. I ngaihsutna a kilai pia zongin taksa kilai lo ding hi te. I lungdam hang e, Dr. Suan nong om thei pen. Dena ka gen, dena ka gen khak lo ahih leh, Zomi sungah biakna lam ki-ultung sak in ah pilna sin thei masa sa in ah biakna lam i pai in. I gam sungah tu laitak a kisap pen ahih leh khatna Pasian lo in ah vaihawm thei lo ding cih ahi a. Bek tham lo in ah tunai ka thungetna bang ahih leh i na teel tuam Israel mite na ompih bangin Zomite hong nusia ken, hong ompih in, hong uk in, hong kem in cih ka thumna, ka thungetna hi. Tua sungah society khat, gam khat, minam khat khantoh nadingin ah biakna lam cih pen lampi khat bek hi a, lampi tampi tot kul. Tuate sung panin ah gam a cidam nadingin ki-ukna mah zong a hoih kul a, tua hunte a deuhdeuh in ah ei mi sungah i lai tuamtuam pan a pilna sin nong kiom to kawmkawm ta, kitam nai lo hi mah leh a deuhdeuh in ah ki-ukna lam dan a na gen bangmah in ah ko Burma lam, Kawlgam lam bangah tu laitak transitioning period ci ni in ah, a Kawlpau in ကူးပြောင်းကာလ ci in ah, galkapte ukcipna sung panin a suakta democracy gam a suak ahi ta. Ahi zong a za a za kigalkai nai lo. A vanglak mahmah dinmun khat hi in ah, a kithakpat dinmun. Tua sungah political mindset ci ni in ah, ko pau in ah nei ngal ni. Ngaihsutna sang a nei, a gamlapi a mukhol thei, leitung mun tuamtuam ah gam ki-ukzia paiziate tawh etkak thei a, ei dinmun ah bangci kalsuan ding cih a lungngai thei ding mi a kitawm mahmah laitakin ah, a kum lam a kigen ciang ka tagual bel sam kei ciang hang, a kum 20 dektak kikhai mawk kei ve uh. In ah, PhD in political science cih sang mawkmawk hi la hiat lo, sang thupi mahmah pan hong ngah bek tham lo. Tua bang Fulbright scholar bang ei, tua ngah pen. Fulbright nei lo, postdoctoral research fellow. In ah, tua Fulbright hi mim, scholarship ngah ding cih khawng pen mi mawkmawkte ngah thei het lo bek tham lo, tua hi taka US a nong omna mahmah university zong university min nei mahmah khat ah min tel cing hong sa, muanhuai hong sa ahih manin ah, tua dinmun nong om khak manin ah, a deuhdeuh PhD political science degree sang, leitung a na sang pen ah tua lampang ah a ngah ei mi sungah kei bang, nidang a omsate a kitheihpih kha lo ci ni in ah, tua khangthakte adingin tua mun a nam hong lungdampih mahmah, hong angtanpih ing ci. Tua hong gen phapha nuam ing. Tua hi in ah, tu in ah i a practical lam ah en kik lehang, India lam ah om Zomi honkhatte in ah nung a GZA khawmpi ah Dr. Luai Cin Thang in bang gen hiam cih leh, Zogam, Zogam ci in ah la kipuak khempeuh Zogam itna, Zom itna kipuak a, ahi zongin Burma lam a omte in Zogam na cih uh ciang na mitkha uh a na muh uh leh, India lam a omte in Zogam ka cih ciang uh a ka mitkha ka muh a mun kibang khin kei leh kilawm ka sa. Ci in ah, sanggampa Vum nang la phuah mah hi, tun sung khat pan a cih pen, zin in khen hiam, sian in khen hiam, ai na. Zin in khen hiam. Sian in lang khen lo ding a, bangin hong khen i mawk hiam. Tua ciangin tui bangah i luan khop kik theih nadingin ci a ama lungtup hong gen pen thupi sa mahmah kei. Tua hi in ah, i minam vei tuak Zomi khat sungah si khat sa khat hi hang cih i vek a thei tek le um tek. Minam zong puah nuam, gam zong puah nuam tek hi napi hangin, i omna gam nih i ki-ukna kibat lohnate hang hi ta leh, hang tuamtuam tawh i ngaihsut zia zong i deihzah ah a kitukah hi lo napi hangin deihzah ah tui bangah luang khawm thei nai lo ci mai ni, kei muhna maw. Ahi ding zah na sem khawm thei nai lo. Ci ni, a kisia kei bel hiat lo. Gamgi nung khen man zong hi pha deuh in cin. Tua hi ciangin ah bangci danin lungngai in kalsuan khawm leng, a deuhdeuh India lam a om Zomite le Burma lam a omte le Burma lam pan a mun tuam a tung khin Zomite sungah, denai gen, inntekpa gen bangmah in ah innkuan lungsim nei a, khangto khawm thei ding hiam cih, nang na bangci mu hiam cih. Tun kipawl a tuamtuam om, lungdam huai mahmah. Ahi zongin tua sangin ah, a thuk zaw a khut kilen a i kalsuan khop theih nadingin bang step teng bang neih loh phamawh in na mu hiam cih tua nang i analysis ci ni in ah, nang i muhna dan nong hawmsawn thei diam cih dong nuam masa ing ei. Dotna hoihpi hi in ah, a dawn zong hamsa mahmah ding ahih manin ah, hih pen kei ngaihsutna bangin ah hong na ngaihsunsak un la. Dena nong gen uh, kei pen a sang tung lua hi lo in ah, dan ciangin ah hong sang koih lua leu cin hong niam lua kha ding ka hih man ka kiatna ding, hong guam pen hong thuk lua kha ding ahih man hong sang koih nai kei un la. Sia Do Kham in ah hong dotna pen i theihsa bangin ah minam vai tawh kisai khanlawhna hong om cial ci ni. 1940s a diakdiak in ah, 1940s hun a panin ah a kingaihsun phadiak hi in ah, biakna lam tawh kisai in ah dena hong gen mah bangin ah ei pawl pen biakna le namvai politics nainganzi na cih pen uh a khen thei lote i hih mah bangin ah, 1952 a Zomi Baptist Convention ci un ah, pawlkhat in a gen uh ciangin ah Zomi Baptist Convention in ah biakna le vai khempeuh a huam kim a gen un ah, pawlkhat leuleute in ah hih tawh kisai in ah ei sungah Zo minam kicite sungah Baptist bek kipawlkhopna om lo ahih manin ah, theih loh kal in ah denomination dang, biakna pawlpi dangte pen a na nawlkhin kha hi cih ngaihsutna a na nei uh a. Tua ahih manin ah discourse ci un ah Mangte in ah nationalist discourse kici minam vai tawh kisai i gen ciangin ah i tel mahmah dingin ah i minam hih nading, minam i hihna i kitel theihna pen biakna bekin ah hong pumkhatsak lo in ah minam vai mahmah ei zongin ah, dina ka gen mah pen laipilna lam ei zongin ah, ei kileh ngeina tawndan lam ei ta zongin ah a tuamtuam ah kipawlkhopna mapang khawmte in ah tavuan mawhpuakna nei i hihna hong kilangsak, hong phawksak ka sa a. Tua ciangin ah dina kong gen mah bangin ah 1940s hun lai, 1940 kim lak pawl a khanlawhna, minam khanlawhna, political lamah en leng, Zo minam tawh kisai i gen ciangin ah i cet mahmah ding khat ah a lianzaw, a zaizaw a, a huap dingin a gen ta leng, Zo minam sungah i kihelsak pen Chin a kicite, Lusai a kicite, Kuki a cite, a kicite hi in ah a vek a huam kim ding a kingaihsun Zo suante ci in ah, ei kileh Mizo gam lamte in ah Zo nahthlak ci un ah a huam lianzaw sem a ngaihsutna nei un ah, tua a sual dingin ah, tua a bucingsak dingin ah kipumkhatna taktak a pian theihna dingin ah Mizo Union ci un ah 1946 in ah April kha Mualungthu ah Mizo gamah a na phuankhia uh a. Amau pen a nasep kipat tung un ah minauta tangpi tangtate sungah na hoih semkhia dingin ah, tua na hoih a sepkhiat khit ciangin ah minam lungsim ngaihsutna khat le khat kipumkhatna, kitanau zawsiamna hong piang dingin ah, tua ciangin ah a lian zawsiam in ah na semkhia thei ding a cih uh pen ngaihsutna a na kibawl idea of Mizo a ci uh a, Mizo hihna, Zomi pen Lusei pau in ah mi masa ahih manin ah Mizo ci in ah a na phuankhia uh a. Tua a na phuankhiate pen Lusei kampaute hi zaw lo zaw in ah, tua Lai i cih, nidang a Pawi i cihcihte pawl makaihna tawh minority hi in ah Mizo gamah ahi hang a, amau thu ngaihsun thei a na om uh ahih manin ah Lusaite, Lusai kampau tua Duhlian pau a na paute nakpi takin ah a na zo uh ahih manin ah Mizo ngaihsutna pen a lianzaw huap dingin ah ngaihsutna a na pankhia uh a. 1950, 51 nawn leuleu ciangin ah mautam in ah nakpi takin ah Mizo gam hong nawhgawp ciangin ah Assam khut nuai a kivaipuakna in ah deidanna lianpi minam vai tawh kisai in hong tun ahih manin ah Mizo Union bekin ah na semkhia thei lo ding ci in ah Mizo National Front ci in ah political nainganzi a siang tak ci ni maw, tua kisai in ah party kician mah hong phuankhia nawn leuleu in ah a sawt lo mah in ah amau 1966 kum in ah India gam hong do in ah Burma lam, India lam a Mizo gam le Manipur a gamgi in hong khen Zomite pen, Zomi namte pen gawmkhop ding ngaihsutna hong ngaihsut, hong sawm laitak un ah, hong gel in ah, hong sepkhiat laitak un ah i theihsa mah bangin ah Mizo hihna pen ei a Lusei kampau a zang lo, ei kileh Lai kampau a zang lo te pawl in ah a na kisang zo nai lo ahih manin ah Zomi nam hihna bel kiphawk in ah, ahi hangin ah Lusei le Lai te makaihna hi diak ahih manin ah tua sungah deih bangin ah sungtang lo hi cih ngaihsutna nei pawlkhat in nei ahih manin ah Mizo National Front ah deih bangin ah a na kituitum zo lo, a na kisungtang zo lo ahih manin ah tua in ah nakpi takin ah Greater Mizoram a lianzaw sem a Burma lam le India lam a Mizo gam, Lusai Hills le tua Manipur lam a i tenna khempeuh pumkhatna gawmkhawm a, gamgi phialkham a pumkhat suah ding pen a na tangtung zo lo in ah tua in ah hong ngaihsutsak nawn leuleu bang hiam i cih ciangin ah Mizo idea in ah pawlkhatte deih bangin ah hong sungtangsak lo ahih ciangin ci in ah pawlkhatte in ah Mizo in ah gamgi satkham zo lo a, hong kipumkhatsak zo lo ahih manin ah a diakdiak in ah MNF te in ah party politics, ei kileh Zo rawn nawn leuleu 1988 in Champhai Zo Convention, First World Zo Convention ci in ah Zo minam khempeuh in ah khoppi khat nei uh in ah tua hun in ah ZORO kici, Zomi Reunification Organization ci khat hong phuan un ah a sawt lo in ah tua ZORO te pen in ah electoral politics kiteel, kitaitehna hong kihel in ah deih bangin ah na sem zo lo ahih manin ah 1990s bultung in ah a diakin ah 1993 pawl in ah hiah Phapian Kachin State mah ah ei a Tedim kampaute le pawlkhat in ah, hiah CRO, Chin Reunification Organization a min bul, a bul tu a zang un ah, a in ah a sawt lo in ah, ZRO ci in ah, Zomi Reunification Organization a tuam ding uh liau in ah, tua Zoro in ah a zawh loh gam tuamtuam a tengte pen kipumkhat nadingin ah ngaihsutna ci in ah organization hong bawl kik un ah, ahi hangin ah Zomi le Zo minam kikal ah i theih loh kal in ah guam thukpi khat hong om bang ka sa a. Tua ahih manin ah Zomite i gen ciang le Zo minam tawh kisai i gen ciangin ah i siam, i kiciat mahmah dingin ah, Zo minam i gen ciangin ah sanggam Kuki a kicite, Lusai a kicite, ei kil tua Mizo a kicite hi zongin ah, Laite hi zongin ah, Khalkhate hi zongin ah, Falamte khuap zo dinga a kingaihsun hi in ah, amau a san le a san theih loh pen thu tuam hi leh. Ahi leh Zomi context pen i gen mah bangin ah, Burma context ah dena Sia Kham in ah a gen mah bangin ah, Doctor Kham in ah a gen mah bangin ah, Burma context nawn leuleu ah en lehang Zomi i zat zia pen a diakdiak in ah ei Tedim kampaute in ah i patkhiat, i mapang, leadership role pen la gige ahih manin ah Tedim pau a zangte, Zo pau ci leng maw, a zangte tawh kimek mah ahih manin ah, tua pen Burma a Zomi i zat zia le India zatna a kibat lohna, Zomi leuleu India lamah i gen ciangin ah, ko India dan bupi nuai a Scheduled Tribe ci in ah kumpi in ah hong ciamteh in ah, tua sungah a diak a tu laitak a nambing pau, nambing zong ci kei in ah, ken bel locational dialectal identity ci in ah, i tenna mun tawh kituak a pau i zatte pansan a hong kiciamteh hi lel in ah, pawlkhatte Paite maw, Paite pau a zang, Lamzang pau a zang, Mudapzar pau a zang te pawl kitunkhopna in ah Paite pau, pau bing a kiciamtehna, Vaiphei cih bang, ei kei le Hmar cih bang, ei kei le a tuamtuam a tuate in ah pau bing giat kipawlkhopna, Scheduled Tribe, recognized Scheduled Tribe giat kipawlkhopna pen Zomi in ah kingaihsun a. Tua pen ki-ukna tangzai zawsem om theih nadingin ah i vai, i right tawh kisai, thuneihna tawh kisai, ei kei le minam vai tawh kisai, ngeina, tawlnan kepbitna tawh kisai a, a tangzai zawsem a nasep theih nang ci in ah ZRO te in ah ma hong kaih in ah, tua ciang Zomi Council nuai ah kivaihawm khawm in ah, tua tu laitak in ah Suspension of Operation ci in ah, hiah ZRO te in ah UPF nuai ah tu laitak in ah Government of India, India kumpi le Manipur government tawh kiho khawm in ah, a sawt lo in ah hi thei ding hi leh Manipur gam sat kham lo in ah a sungah Autonomous Hill State, Kukite in zong hong san theih ding, Nagate in zong hong san theih ding ci in ah Autonomous Hill State ci in ah bawl sawm in ah pan nasa takin a la uh a. Hih pen nam khat hi ta leh nainganzi lamah politics man, Burma context nawn leuleu a gen lehang Zomi National Congress a Zomi min zang a nainganzi a na sai te in ah, tua pen tunai diakin i theihsa mah bangin ah Zomi Congress for Democracy ci in ah hong kilaih kik in ah, election hong om taktak leh Zomi Congress for Democracy pen bangci bangin ah mapangsak ding hi hang, minam makaite in ah bang ngaihsutna i nei hiam, tua pen tua i ngaihsut laitakin ah model nih hong gen pak ning in ah, sawt sin ta in ah. Ka theih ciat thu panin ah hong gen ding in ah, gentehna in ah, nainganzi minam khat i cih in ah, nainganzi lam tawh kisai in ah front, political front pen a kisam mahmah kingaihsun, kimawk in ah politics ah i deih in ah, i deih kei ta zongin ah maw, biakna le namvai i khen thei kei phial zongin ah, a hiangin a kisam mahmah kigen pen a koikoi ah gam khempeuh ah en lehang, tua pen political front kician i neih masiah en political voice i cih, nainganzi tawh kisai in ah thuneihna i aw pen kuaman hong za lo ding ahih manin, a deih bangin hong za lo ding. Bang hang hiam cih leh nainganzi ah a kisam mahmah pen mi phazah hi lai zangin ah, politics of numbers ci un ah, mi phazah hi lai zangin ah, tua mi phazah pen a kitheih ciat nangin ah political front ci in ah, political party kician i neih kisam in ah, tua in ah hong tangkopih ding in ah, pawlkhat in ah ngaihsut uh ciangin ah, ei pawl in ah political party kician a nei thei lo khat i hi deuh cih ngaihsutna a nei uh a. A hang bel Zoro 1988 ah hong piang in ah, a sawt lo a Mizoram politics ah hong kigolh in ah, tua a kigolh ciangin ah deih bangin ah na sem zo lo hi cih ngaihsutna kinei in ah, India na lam nawn leuleu ah Zomi National Congress pen 1972 Daizang gam ah Pu Go Gin te pawl, Pu Thang Khan Gin te pawl in hong phuan nawn leuleu in ah, a sawt lo in ah kum 12 khit ciangin ah 1984 in ah election nasa takin ah Thanlon ah kibeihna hong om ciangin ah Zomi National Congress in ah hong zo lo gual le lua ahih manin ah tua khit nung pen ka laigelhna hiah ka article khat ah, Contribution to Indian Sociology kici journal khat ah ka publish na ka gen mah bangin ah, tua hun lai ngaihsutna, pau ding ngaihsutna pen minam vai tawh kisaisai in ah thupi ngaihsut zaw lai i hih manin ah, tua hang mah in ah Zomi National Congress movement pen hat zo lo ahih manin ah, tua ci bangin ah amau hun tawh kituak in ah awl awl in ah hong dau kik, hong hat zo lo, hong zoi deuhdeuh ahih manin ah a sawt lo in ah a bei bangin ah kingaihsun ahi a. Kei ngaihsutna panin ah political party kician i neih ding kisam in ah, political party i neih, tua political party kician neih ding kisam ka cih kawmkawm in ah, Dela Sia Lo Kham in a gen mah bangin ah, biakna lam tawh kisai in ah all denominational a huap zo ding maw. Biakna lam tawh kisai a, zan a diak a, a kipankhia Global Zomi Alliance cih bang ngaihsutna hoih mahmah hi in ah, bang ciangah kipawlkhopna, biakna denomination tuamtuam, makaite pen denomination tuamtuam panin ah kilakhia, kilakhia pah ahih manin ah, tua in ah ngaihsutna, kigawmkhopna, kipumkhatna, kisatkhap sangin ah kipumkhatna lianzaw pen hong piangsak hamtang hi cih pen kei muhna ahi a. Bang ciangah a tangzai zaw sem in ah, a hat zaw sem in ah kipumkhatna hong piangsak ding hiam cih bel mailam hun ah i tuah ding thute kithei, kigen thei lo ahih manin ah tuate in ah zong hong pua in cin, tua pen vision i cih, mailam muhkholhna, i kalsuan zia ding muhkholhna, ngaihsutna a nei thei makai kinei ta ahih manin ah tua pen a lungmuan huai khat hi in ah, ahi a i lungkim huai nai lo hi cih pen i phawk ding uthuai ka sa a. Tua ahih manin ah party i bawl ciang ah biakna lamah, biakna lamah sai ding, ahih kei leh nainganzi lam, politics lamah sai ding te i phawk ding in ah institution building ci uh na. Dena kong gen maw, Samuel Huntington in a gen mah bangin ah institution building kician tak, dena kong gen mah, trust om theihna dingin ah, khat le khat i kimuan theihna dingin ah, credibility i neih theih, credibility cih ciangin ah mi khempeuh a dingin ah a phatuam, ka gen theih zel mah bangin ah stakeholdership, sense of stakeholdership, minam i cih pen ngaihsutna, a mukna kingaihsun hi lo in ah bang hamphatna nei ding maw. Power, thuneihna, a tangzai zaw sem a bangci bang a nei thei ding, minam vai pen a tangzai zaw sem a bangci bang a sai thei ding, i minam, i mipihte in ah, mipi lo in ah, mipi hamphatna, hamphatna a tun lo ding peuhmah pen organization ngaihsut a kinei lo ahih mah bangin ah, tua pen institution i bawl ciangin ah Congress bangin ah, India gentehna in ah, Jawaharlal Nehru, India Prime Minister masa penpen, kei pen a gam sung ci ni, India in ah 1950 panin ah 1964 kikal sungin ah aman makaih in ah Prime Minister in ah, Congress pen tua hun lai-ah Jawaharlal Nehru pen Prime Minister ahih ngitngiat hangin ah, tua hun ah Congress pen Congress system a na ci in ah, political scientist minthang Rajni Kothari in ah, aman ah Congress system i cih pen consensus ci in ah, khat le khat in ah thu ngaihsutna sungkhawm dingin ah tua i thukimna consensus maw. Khatna tua thu consensus thukimna a tangzai mahmah a, a kibawl party kisam hi ci. Tua hangin ah mi khempeuh in ah Nehru te, Nehru le a innkuanpihte tu dong a India ki-it in ah kithupi ngaihsut mahmah. Consensus, thukimna, mimal deihna hi lo in ah thukimna, nam le gam, party a sukip ding, mimal leader makaite a hatsak ding hi masa lo in ah, party hat masasak dingin ah, party hat ciangin ah makaite hat ding, makaite hat ciangin ah mipite in ah phattuamna, thuneihna lianzaw nei ding cihna hi pah in ah. Nihna, accommodation ci in ah aman. Accommodation i cih nawn leuleu ciangin ah, tua i gen mah bangin ah, a Zomi sungah Indian context ah, India lamah, context lamah, dena kong gen mah bangin ah, nam bing kipawlna giat bang kipha in ah, tua sungah power sharing, ei pawl pen limtakah i ngaihsut in ah, i theih loh kal in ah makai kiteel ciangin ah pau bing tuamtuam kipha ahih manin tua sungah a hi thei liai ciangah thuneihna pen i kihawm siam ding, kisam dingin ah ka ngaihsutna tua pen accommodation maw. Biakna vai-ah A Baptist bek hi lo dingin ah, AG lam hiam, ei kei leh a Full Gospel lam hiam, ei kei leh a tuamtuam Pentecostal i cih hiam ah maw, ei kei leh a tuamtuam hia, Catholic lam ei, Seventh Day lam ei zongin ah, a tuamtuam kipawlkhopnate pen amau partnership role, stakeholdership, a mawkmawk ah a la lut bek hi lo in ah, thutanna taktak ah, decision making taktak ah, tua pen thuneihna zong amau i piak zel ding, power pen i kihawm siam ding pen tua pen a poimawh mahmah khat ah kigen in ah, tua in ah i neihsa kipawlkhopna, biakna lamah, nainganzi lamah, ei kei leh, dena kong gen zual, hia USA education system tawh kisai bang, tuna a sawt lo in ah, hi takah Tulsa khawng ahi zongin ah, Zomi i lawmtenna munmun ah a sawt lo in ah, ei Zolai le minam vai tawh kisai kembit ut ding hi manin ah, kithuzak tuah theihna, lunggel theihna om leh, tua in ah ken ka gen theih zel mah bangin Mangpau in ah multi-prong approach maw, holistic approach pen i neih mahmah ding in ah, biakna lamah, nainganzi lamah, lai pilna lamah, ei kei leh ngeina tawndan kepna lamah tua pen vaihawm siam leng, tua pen kizom khawm in ah networking limtakin a puahpha leng kipumkhatna pen hat semsem ding, tangzai sawsem a na kisem thei ding hi cih ka muhna le ka ngaihsutna hong sungkhia hi ning ei, lungdam ei. Lungdam ei, Doctor Suan, nang themkhat na tawl lai la maw. Nang tungah kong dot ding khat om, dena, lumual vai tawh kisai dot ding le, nang zong na thei khinsa ni cin themkhat. Tulaitak a Burma gam lama dinmun themkhat zong ken zong gen, nang tungah zong gen kawm nuam ing in. Tua khit tua ma in ah, ya, Pu Vum Nang. Ama hong genna, dena hong gen pakna tungtawn in ah, a dong hi ni in ah. Tuni ma Doctor Do Kham tawh American Embassy a officer te tawh Tonzang na pai tawh khit tak ciang maw. Meitei hi ta leh beng opium. Tua khit tawh kisusia in ci in. Tua kong dot nop bel a thu thu le bang ci le a thu paida policy hi kei in. News ci le a nunung thupiang ta dingin. I gam sungah Meitei bangzah om ding a, tua Meiteite a hawlkhia dingin i galkap kumpite a hawlkhiat sawm na hiam galkapte khatna ah. Nihna ah, tuma kum thum lai khawng khat in ah lai kisuak ziah social media zang thei mahmah hi ve i mite. Decision making media hi lo napi maw, tua sungah thu kiphum ziahziah. Final bang cia finalization la om tuan lo. A tua pakah man pahpah, bei pahpah in. Tonzang gamah Meitei om hi, beng om hi, kici in. A heh tawh tuang khawng tawh kipawlna ten bang ngaihsun na hiam ci hong kimawhsak tawh. En tua bang ding a lawmte nih le thum kikum in research a kibawl tak ciang, Tonzang gamah beng kicing teng pen bangbang international hong theih nading cia i vaihawm sawm ciang, hih lamte pawl le data maw, information. Sayin om lo ahi ve khatna. Tua khit ciang a kithei sunsun pen tua khua ah eka tua za om, tua kha tua eka tua za om. Ci mai nin ei a pen neu lua a neu sek hi lo. International ah i puak ding a hih Golden Triangle a te bang dan ahi zongin, mata Afghanistan a production te dan a, a thok lo hi te dan i et teh cihtak lo tawh kibang ahi ve. Tua pen a kicingcing mah takpi hiam, ahih kei leh tuipi galkai a ten ko a phual a va pai lo ka hi uh ciang, nang muhna ciang bang hiam, na gen ngam ding hiam? Ciah kik ding le te na gen ngam lo kei na la phamawh kei ci pan ne. Beng bang dah kicing takpi ding hiam, na mu kha hiam? A diakdiakin na lampi tawh na dung hi maw ka hi ciangin ah, Meitei bang zah taktak om ding hiam? Galkapte lungsim ah hih Meiteite a huaihuai mah hiam, a hawlkhiat sawm uh hiam cih thu thum. Nong gen ngam tantan. Politics kilo ci zel na, tua pen politics sang pen hi zaw maw, tua nong dot pen. Hi ci. Ei ki-upmawh zan bel kumpiten hong thusim het kei maw Zomite. Ei upmawhna pen galkap kumpi in ah Zomi khat zia neih leh tua zah pia ding cih khawng e. Lauhuai lo lo mahmah ih ciang a, hong lau lo huai ve Kawlte. Ngak lauhuai lo lua lel ih ciang a maw. Tuate Meiteite in beng cing kici in ah, tua pen Meiteite in beng cing ngan kei. Ahite zong i zanglam in ah bang ci dia, MIT in ah tu-in ah bang ahi ta, OSM bang hia, long form in tu-in saphate cin maw. Tuate tungtawn a Meiteite kizom hi in ah i galkap pawlkhatte zong thei khol lo ding hi. In ah theite bekin thei in ah tua bel hi amau genna hi dang in ah CNF, ZRA cih khawng pen single ciangciang ei lam bang hi a, cik lam gen leng maw. Single mual ciangciang dakdak uh in, innte om zawh lang pai ngam nawn lo in ci-in ah. Tuate amau pen bang hiam cih leh Tamu bangah Meiteite group sagih om ahi ve. Kei bel tua te bel a no la huai ci kei bel ka na phut det hi maw, galkap kumpi tungah. I mipihte i daipih dong daipih ding, i ci saite ci-a ka na phut det kei, kei pa san ka na phut det lel hi na. Om lo, amau om kei cun, den den a kei bang tun Kawlpi ciangah tua dak ka sam Kawlpi a lian pen hi na. Zing sim a tun a hawh dong lo kei ken. Kei a pen pa ma numei no khat kumpi in kah lo mah tawh kipawl a na sem khawm ding. Tu tawh i lah i Reverend te hong simmawh sawm lo amau tawh amau khut na sem ding cih, Pasian na sem ding cih ta dei a thuah khawm kai ciang a pia ding a. In suang i bangah cin hi Meitei group khat. A le tun dak ka sa bang pana India te pen ni danga auchi a sen pen khali te kha pe lamang pai galkapte. India te Lieutenant General rank mah hong paina. Tua le khali te amau lamah khat kibawl to. En tua hong kisap le zong kei zong i ulian te nong deihsak ina ni khat ni te ko om nawn lo ding a na gam na lei ua nang na vei theihna ding ci bil na to puana. Hong deihsak ina tua te a thei ding a ci mai ni ma tua. Tua khawng a zong kisai lo pi a kihel thei zel pong hi ni. A up huai hel lo khat. A na up kei leng dong le teh kong lah thei hong in cin maw. A thu a lau maw cin ina. In a tua hong cia Kawlten pen amau sum la la pia cia tun tua Tamu bangah group sagih om ahih ciangah tua ei thukante na amau kha khat in ah India sum pen lakh khat teng khat bang tua group khat na pia uh ei tua. Thukante tungtawn a pen amah a tung koi pen kha hiam ci thei lo maw. Tuate tua India te bang pai ding cia amau ah agenda khak khol uh in ah. Tua mun tua tengah tua zah, tua zah, tua zah Meiteite mai mun a hawlkhia un ci-in agenda khak khol. Khat bel a khua khawng thei lo mu ciang dong in a ken dong va bawlpih thei kai galkapte kiangah. Tua bang ciangah Kawlpi pana Hakha biuha fung sa tenah Khalkha Chin State ah Meiteite om lo ci-in ah, ci-in ah hong puak lo ci-in ah, om dek uh hang lo ci-in ah hiam, om mai lo hiam hite ci-in ah mang lak in ahi bang dan mang kici hi ci-in ah. Tulaitak bangah division li a len zong ki-it mahmah in ah khat vei bang pen ka heh suak lo ciangah tua ei mi a kaplum tua 2009 April kha ni 20 ni a vai vek a kaplum te pawl bang bel a vek a ai ci-in ah ka theih ngen tang hi in ah. Tuate bang tawh suak ka pai takteh ka heh suak in ah puan uh silh ve da thau tawh man kilai nai Kawl galkap mangpite kiangah om lo na ci uh hi om mah hi ka cih leh. Ahi lo khat in nang kitel khial leh thuak thei ding hi ve tawng ci-in ah. Om lo na cih ciangah om ahihna lam kong lahna hi ci-a. A tua ciang kiho in ah kei bek in la bangmah ci thei tuan lo maw tua. Kei phut ciang a phut te kileng bel a vanvan na khat om ding in ah. A tua zah cih lian in bel a gen ding in ah en zong amau ei dan a kigual a sim lo kai teh. A di ti bin, a di ti bin thei thei in bel. Mandalay a zong om. Tuate nung kum deuh mahmah khat a mawtaw la si khat bang zong. Tuate Mandalay khawng in a sap zihziau ahi ve. Kawlpi mahmah zong in nung mahmah in ah, District Police Superintendent pa kiangah hih inn mai-ah Meiteite om cih, za ve ong ka cih la a mai sang kei ka lawm ahih ciangah ni thum khit teh lawmte kituak mang khin cin cih khawng tuate Tamu khawngah tuate tua lam tawh na to tengah bel tam mawk uh. Tuate bek in Kukite zong om lai hi. Tua Meiteite umbrella nuai ah maw, tua ka lam tawhna Khampat panin ah a sak a Balril tawh kikal ah tua teng bangah Meiteite umbrella nuai in ah Kukite group khat a om hi maw cih khawng tua dan in ah om in ah ci mawk leng, Kawl kumpi in a hawlkhia nuam lo zong khol kei, kei ngaihsutna tun a tuate tungtawn a tua construction a ding piak teng bang maw tua. Kawl kumpi tungtawn, kei tungtawn a piak teng bang pen tuate, India te in ah meeting a bawl takteh Meiteite in hawlkhia un ci, ei a ten a lai ka mu leng hawlkhia ding hi uh mah ci den ke. Tua amau degree tua zah, tua zah, tua teng, tua teng, tua bawl a, tua khua, tua zah om hi, ci a ciang dang pai ciang amau. Nga lo om lo hi a om le, koih lo ding hi ung mah, ci tu dong ciang mah tua hi om lo hi, a ci lai uh hi na. I kumpite ngaihsutna bel thu kin zai in a, te lak mahmah in a. Ai ngang, a ding zau, nga na lo min se in te te bu na maw. Lungdam ei le. Tua gamgi international boundary kikal a, tua bangte pawl bel amau kumpi khat le khat a kimawlna uh bel hi mah in maw. En tua Pu Vum nang cih dan hi le, beng, opium pen Meiteite cin hi kei. Ci ai ve maw. A cing taktak bel dam kan ding ci ding hi maw. Tua khit ciang tua ci zah a bang ci ding hi a, gamdang international i theih zah nong ding ciang taktak a, a kimu ziahzuah bel om sam lo. Khatna, nihna ah Meitei pen om kawikawi. Om kawikawi in galkap kumpi in bel om kei ci. Amau kizoppih pen thukante hi na, thukante tawh kizom uh ahih ciang a. Ci ciang tua ciang. Maw tua, thukante tawh kizom ahih leh thukante thu nei nawn kei lo bel Meiteite man thei ci ciang en koi nin politics view panin a maw. En tua ciang. En lungdam bang ei le. Tua le, ken na don mo na ngaihsunsun en la. Pu Vum nang kidong veve. A maisan na sa tom khat a nong dawn theih pak ding. Khampat pana lampi kito, to pen koi ciang tung ta. Amah lam tawh pen, a om nai lo kito mawk ahih ciang a, na cim zel na. Tua teng a kum, a guah zuk teng na cim kik zel na, tua teng a kum kik a thai to zel. In Khampat pana kito to pen, Meitei gun, tuan leng a innpipa i leidawhna a kantan tun. Gun gal a khen khin ei ve. Oh, gun gal khen khin. Gun gal khen khin a, a langval khin. A langval khin tham, seh thum suah seh nih a kizo. Nung gun le tai nga bek a cian lai, am lai hi na. En tuate, ya, Cikha pan Taikuk le Langna pan na, Pu Dam Cikha mual pan cin a suang hoih hong tawn in tua lam pan tawhnate, tawh hong thanem in a. In tukum April khate a kitun tuah ding. Oh. Tukum sungah a hanciam maw? Ka na ngaihsut ding. Lungdam ngei lei tua peuhmah bang ci dia. Ei gam a ding a, a vai lam a maw, a kantan lampi a tom pen khat hi na. Burma lam a ding a, a lunglut huai mahmah khat hi. In tua le lungdam ei, Pu Vum nang tawng a sak bik pang nin. Den in a, Dr.